شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah ثم Alhamdulillah. Puji syukur tani pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam ketani ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua sehat walafiat, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada apapun jua yang tidak diingini, daripada perkara-perkara yang dibenci oleh Allah di dunia dan di akhirat. Sebelum kita memulakan pengajian kitab Riyadhus Shalihin seperti mana lazimnya, tadi berzikir bersama. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Alhamdulillah, kalau kita ni belum berniat untuk i'tikaf, kita ni berniat i'tikaf, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan rahmat yang ke atas kita ni. Alhamdulillah, para jemaah rahmati Allah, kita ni di dalam bab muraqabah di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kita ni di dalam kesempatan yang lalu membincangkan sebuah hadis yang keempat di dalam bab muraqabah ni, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik, yang mana katanya qala innakum la ta'maluna a'malan hiya ad-daqqu fi a'yunikum min asy-sya'r kunna na'udduha ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat, yaitu terkait dengan kata Anas, penelitiannya sesungguhnya kamu aninya ya antara sahabat yang muda tatkala ia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ia hampir bertemu dengan dua generasi, zaman sahabat Nabi dan juga zaman tabi'in. Ini sudah tadi jelaskan. Dan ia melihat katanya sesungguhnya perbuatan kamu pada hari ini, ia melihat sebagai sesuatu yang kamu pandang ya seperti sesuatu yang sangat kecil, seperti sehelai rambut. Tapi apa yang kamu perbuat pada hari ini di zaman kami, yakni zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Nabi, menganggapnya sebagai sesuatu yang al-mubiqat, sesuatu yang boleh ada potensi menjerumuskan. Jadi tidak kami berani merakit nih barang-barang yang kamu buat hari ini ya. Jadi satu. Jadi itu adalah menunjukkan, menggambarkan betapa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam generasi yang terbaik ini, mereka benar-benar menjaga apa yang menjadi perintah Allah, menjauhi benar-benar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang samar-samar, yang tidak berapa ketara, ini halal ke haramnya, tidak dia berani merakit, tidak dia berani mendekati hal-hal itu. Kata ini masuk di dalam hadis terusnya al-khamis, hadis yang kelima dalam Riyadhus Shalihin, bab al-muraqabah, bab mendekat, bab merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Inna Allah ta'ala yaghar wa ghairatullah ta'ala an ya'tiyal mar'u ma harramallahu alaihi muttafaqun alaih." Daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu cemburu, dan kecemburuan Allah itu adalah apabila seseorang, yakni daripada hambanya ni, melakukan apapun yang diharamkan oleh Allah ke atasnya. Sesungguhnya Allah itu cemburu, dan kecemburuan Allah itu adalah apabila seorang, yakni daripada kalangan hambanya, melakukan apapun yang diharamkan Allah ke atasnya. Yang pertamanya, para jemaah yang dirahmati Allah, bila kita ni memahami hadis ataupun ayat-ayat di dalam Al-Quran, kita ni mesti faham membezakan
makhluk dengan al-khaliq itu berbeza. Walaupun perkataan yang sama digunakan pada keduanya. Manusia cemburu, Allah cemburu. Samakah cemburunya Allah dengan cemburunya makhluk? Berbeza. Walaupun perkataannya sama. Cemburulah Ustaz. Apa makna lagi yang lainnya? Allah turun secara literalnya. Allah turun ke langit dunia di sepertiga malam yang terakhir. Apa maknanya turun itu? Adakah turunnya Allah seperti mana turunnya makhluk daripada tingkat atas ke bawah? Tidak, bukan macam itu. Jadi para ulama bila membincangkan ayat-ayat Al-Quran ataupun hadis-hadis yang terkait dengan sifat-sifat ini, mereka mengambil dua langkah. Ahli sunnah wal jamaah mengambil dua pendekatan dan kedua-duanya diterima. Yang pertama sekali tafwid, yakni mensabatkan, menerima, mengakui inilah apa yang disebutkan Allah dan Rasul tanpa perlu memberikan makna-maknanya. Dah tadi terima Allah ataupun Rasulnya menyebutkan Allah turun. Dah bagaimana turunnya Allah? Wallahu a'lam. Tapi kami menerima dan mengiktiraf Allah turun. Tetapi turunnya Allah dengan turunnya makhluk itu berbeza. Bagaimana? Wallahu a'lam. Yang kedua mentakwilkan. Mentakwilkan ini memberikan makna yang sesuai dengan dan layak dengan Allah Subhanahu wa taala. Artinya bila maknanya Allah turun di langit yang langit dunia di sepertiga malam yang terakhir, itu maksudnya rahmat Allah Subhanahu wa taala yang turun. Jadi beruntung bagi mereka yang bangun di sepertiga malam yang terakhir, berdoa, bermunajat pada Allah, meminta apa yang bisa dia pinta pada Allah, kerana di waktu itulah rahmat Allah bercucuran. Banyak. Untung orang yang pintar tu mengambil waktu-waktu macam mana ni. Kalau bisa dia berhajat dengan hajat yang besar, sebab itu para ulama menyebutkan belum dipanggil orang yang benar-benar meminta pada Allah, melainkan orang itu di sepertiga malam yang terakhir ia bangun meminta hal yang ia minta tu. Saya berhajat untuk keluarga saya dilindungi oleh Allah, diberikan syifa dan afiat. Ada yang sakit misalnya, maka ia meminta pada Allah. Benar-benar harus kita meminta sudah daripada Allah akan syifa dan afiat. Benar. Sudah malam sepertiga malam yang terakhir sudah meminta pada Allah ni? Belum habis kita meminta benar tu. Belum tahu habis kita berhajat benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebutkan oleh para ulama kata ni. Maka para jemaah yang dirahmati Allah, bila disebutkan cemburu, apa yang ditakwilkan di sini? Apa yang diberikan maknanya? Diberikan makna yang sesuai, yaitu kalaulah manusia, apa makna cemburu? Cemburu itu adalah bila seorang yang dikasihi mencari yang lain daripada ke dia ataupun menduakan ke dia. Jadi ini adalah cemburunya makhluk. Dan apa yang terjadi kepada makhluk yang cemburu itu macam-macam. Boleh kepada hal-hal yang membinasakan kedua-dua belah pihak ataupun pihak-pihak yang lainnya. Ini bila manusia cemburu. Jadi cemburunya manusia itu ia boleh berakhir kepada sesuatu yang buruk, bukan untuk manfaat kedua-dua belah pihak. Adapun hadis menyebutkan Allah itu adalah innallaha ta'ala yaghar. Ini adalah berdasarkan menunjukkan betapa cintanya Allah kepada makhluk. Yang pertama sekali, cintanya Allah kepada makhluk. Bila makhluknya mendapat sesuatu daripada nikmat Allah dan dengan nikmat itu ia semakin jauh daripada Allah, maka di sana Allah Subhanahu wa taala menghantarkan ingatan-ingatannya. Dulu sebelum ada kereta, rajin ke masjid. Berjalan kaki ya, panas berhujan ke masjid. Rasa ingin hatinya tu kan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, waktu salat dijaganya. Sebelum azan sudah berjalan kaki. Maka pun ada ia berdoa kepada Allah, ya Allah, andai aku berlurih bersikal ataupun apapun kenderaan kereta, mesti aku lebih rajin, lebih awal lagi ke masjid. Maka ia pun diberikan. Bila diberikan, lupa dengan kereta itulah ia mendahulukan yang lain hajatnya. Shopping mall dan sebagainya, mendahulukan hajat-hajatnya yang lain dibanding dengan apa yang pernah diucapkannya terlebih dahulu.
Maka oleh kerana kadang-kadang disebabkan rasa cinta dan sayangnya Allah kepada makhluk ini, kereta yang tadinya menjadi nikmat yang harusnya mendekatkan diri pada Allah diambil oleh Allah dengan apapun cara yang dikehendaki oleh Allah. Untuk si hamba tadi ini yang semakin jauh dengan kereta yang diberikan ini, kembali ingat, rupa-rupanya nikmat ini menjadikan aku jauh daripada Allah. Allah sayang, Allah ingatkan. Ditarik keretanya, ia kembali kepada Allah SWT. Jadi cemburunya Allah Subhanahu wa taala itu di dalam hadis ini menyebutkan wa ghairatullahi taala an ya'tiyal mar'u ma harramallahu alaihi. Itu bila seorang hamba dilakukannya apa yang menjadi larangan Allah ke atasnya, dibuatnya dia pulang, maka Allah cemburu. Tetapi kecemburuan Allah itu adalah tidak menzalimi hambanya. Kalau seseorang jealous dengan pasangannya tanpa tabayun, tanpa mencari apa cerita sebenarnya, belum berkata apa, boleh terjadi hal-hal yang violent, boleh terjadi hal-hal yang menyebabkan keganasan di dalam rumah tangga dan sebagainya. Itu bila manusia cemburu. Tetapi akan kecemburuan Allah Subhanahu wa taala adalah sesuatu yang mulia di sisi Allah, yaitu antaranya bila mana Allah cemburu, Allah mengingatkan hambanya untuk kembali kepadanya untuk kebaikan hamba tersebut, bukan untuk apapun yang menambahkan apa-apa bagi Allah SWT. Hambanya dekat jauh, tetap Allah Subhanahu wa taala tidak berkurang perbendaharaan kekayaan Allah. Setitik daripada jarum yang dicelupkan ke lautan, bila ditarik balik itulah dunia yang diberikan oleh Allah kepada hambanya ni. Walaupun semua hambanya memperoleh apapun dihajatinya, tidak kurang sedikit pun perbendaharaan Allah. Makhluk kan mau sembahyang dah sembahyang, puasa dah puasa, dikeluarkannya zakat ke indah, itu semuanya tidak menambah pun apapun bagi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bila Allah menegur, itu adalah tandanya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala pada makhluknya. Jadi ini yang pertama, hadis yang kelima di dalam bab muraqabah ini. Jadi kita ni ingat bahawa kenapa Allah bercerita mengenai tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang kecemburuan, dan Imam An-Nawawi menyebutkan yang di dalam bab muraqabah itu adalah bagi mengingatkan tani hambanya bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah amat memerhatikan apa yang kita ni buat, apa yang kita ni ucapkan, apapun yang terlintas di dalam hati kita ni, sehingga mana apapun yang dilanggar oleh perbuatan kita ni, lisan tani ataupun hati kita ni, itu adalah boleh menyebabkan kecemburuan Allah Subhanahu wa taala. Adapun para ulama ada menyebutkan juga bahawa kecemburuan Allah itu tidak lain melainkan kemurkaan dan kebenciannya kepada apa yang dilakukan makhluk bila melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Tadi masuk di dalam hadis yang seterusnya. Ini hadis ini sangat menarik. Ini jenis cerita panjang. Sebab ini cerita Nabi kepada para sahabat. Jadi kalau Nabi bercerita tu tentang Bani Israel, biasanya cerita yang panjang. Tapi syok mendengar. Syok kita memerhatikan. Dan pengajarannya itu banyak. Terkadang Nabi SAW menyampaikan pengajaran-pengajaran melalui kisah-kisah yang terdahulu. Bila Nabi berkisah, bukan kisah-kisah dongeng, tetapi pernah benar-benar terjadi. As-sadis, hadis yang ke-6 di dalam bab muraqabah, an Abi Hurairah radhiyallahu an, daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna thalathatan min Bani Israel, dulu adanya 3 orang daripada Bani Israel. Di kalangan Bani Israel ini ada 3 orang. Yang pertama sekali abras, yang kedua wa'ara, yang ketiga wa'a'ma. Abras, Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal judham wa min sayil asqam. Apa abras? Abras maknanya orang yang berpenyakit kulit kusta. Tu. Jadi yang pertama sekali Nabi bercerita, dulu ada 3 orang daripada Bani Israel. Yang pertama ni dia berpenyakit kulit kusta. Yang kedua wa'aqra, yakni orang yang buta, tidak berambut, ada penyakit yang tidak boleh berambut. Yang ketiga adalah wa'a'ma, orang yang buta.
Tiga orang ya, orang penyakit kulit, ada yang penyakit botak, dan juga yang ketiga sekali adalah wa a'ma, orang yang buta. Aradallahu an yabtaliyahum faba'atha ilaihim malakan. Ini orang-orang yang ada masalah daripada persepsi manusia. Orang yang buta, orang yang berpenyakit kulit, orang yang botak. Jadi manusia secara generalnya melihat orang-orang yang indah diingini perkara ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam aradallahu ayyabtilahum. Allah kan menguji biziani. Faba'atha ilaihim malakan. Kemudian Allah menghantar kepada tiga orang Bani Israel ini seorang malaikat. Fa'ata al-abras. Kemudian malaikat ini pun mendatangi orang yang berpenyakit kulit ini. Kalau kita bayangkan para jemaah, orang yang berpenyakit ini kan, misal kata orang yang buta, Allah ingin mengujinya, maka Allah menghantar malaikat kepadanya. Bis kita rasakan ujian apa lagi yang Allah akan menimpakan ke atas bizia ini? Apa yang akan diuji Allah ketika itu? Kalau diuji ataupun wa'abras, orang berpenyakit kulit ini, susah ataupun senang orang berpenyakit kulit, ataupun orang yang buta tidak dapat melihatkan ke masjid, tidak dapat melihatkan pergi sekolah, dia dapat mendengar saja whiteboard yang cikgu tulis ni, dia tidak dapat melihat. Secara generalnya orang yang susah sudah. Kemudian Allah menghantar malaikat untuk mengujinya. Rasa-rasanya ujian yang lebih menambahkan susahnya kah ataupun ujian kesenangan? Tadi dengarkan. Faqala, malaikat mendatangi orang yang berpenyakit kulit tadi, dan malaikat itu bertanya kepada orang yang berpenyakit kulit tadi. Faqala, ayu syai'in ahabbu ilaik? Wahai tuanna, antara semua-semua yang paling bis kita suka, apa yang paling bis kita hajati, yang paling bis kita suka sekali? Maka dijawab oleh orang yang berpenyakit kulit ini. Qala, ia menjawab, launun hasan wa jildun hasan. Aku kan mau kulit yang paling lawa sekali, dan juga kulit yang paling cantik sekali, yang mulus, yang cerah, yang paling sukai. Wa yadhhabu anni alladhi qad qadirani an-nas, dan juga dihilangkan daripadaku apapun yang menjadi, yang dijijiki, yang tidak disukai oleh manusia ke atas kuani. Jadi orang dia suka atas ke dia ni disebabkan kulitnya tadi kan, ya penyakit kusta, manusia menjauhi diri daripada ke dia ni. Jadi aku mau katanya kulitku menjadi sangat lawa, kulit warnanya lawa, kulitku ni mulus, cantik, bersih. Pigmen-pigmen itu semua hilang, dah ada. Dan juga apapun yang menjadi manusia benci sebelum ini semua hilang daripadaku. Famasahahu fadhahaba anhu qadaruhu wa u'tiya launan hasanan. Maka malaikat tadi ini pun diusapnya kulit orang yang berpenyakit tadi ini, dan kemudian hilanglah apapun yang menjadi dibenci, yang dah disukai, yang dijijiki oleh manusia dulu tu, dan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala launan hasanan, kulit yang lawa warnanya, bersih. Faqala fa ayyul mali ahabbu ilaik? Habis di sana kan? Tidak, belum habis lagi. Malaikat ini diantar Allah untuk apa? Menguji kan? Jadi yang diuji Allah kebaikan kulit, cerah, lawa, ujian pertama. Belum habis lagi. Malaikat lanjut melaksanakan tugasnya. Apa soalan malaikat ini? Adakah harta yang paling kau sukai? Apa? Minta tak? Harta apa yang paling kau sukai? Qala al-ibl. Aku mau unta. Atau qala al-baqar, syaqrawi. Ataupun disebutkan oleh Imam Nawawi di sini, perawi kurang pasti. Adakah disebutkan orang itu ibl, unta, ataupun al-baqar, yakni lembu. Tapi disebutkan dalam Sahih Muslim yang tepatnya itu adalah al-ibl. Tetapi disebutkan di sini ini kenapa? Para ulama menjaga authenticity hadis, menjaga integriti hadis itu. Kalau bahkan perawi itu syak, adanya rasa ragu-ragu, disebutkan ragu-ragu. Itulah integriti yang ada dalam ulama-ulama hadis katanya. Fa'utiya naqatan 'ushra, maka diberikanlah oleh Allah Subhanahu wa taala, dikurniakan baginya unta yang betian.
Faqala, maka malaikat itu pun menyebutkan, barakallahu laka fiha, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan di dalamnya. Yakni apa? Yakni di dalam unta yang betina ini. Fa'ata al-Aqra', maka didatangi orang yang kedua, yaitu orang yang al-Aqra', orang yang ada penyakit rambut buta. Faqala ayyu syai'in ahabbu ilaik, apakah perkara yang paling engkau sukai? Qala sya'run hasanun, aku mau rambut yang paling lawa sekali, yang menyebabkan ya nampak handsome lah. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qadirani an-nas, dan juga hilang daripadaku apapun yang rasa dibenci, tidak disukai oleh manusia daripadaku. Famasahahu fadhahaba anhu wa utiya sya'ran hasanan, maka malaikat tadi pun diusapnya orang tadi itu, kemudian hilanglah apa yang menjadi yang dibenci olehnya, kemudian digantikan dengan rambut yang cantik, rambut yang lawa. Qala fa ayyul mari ahabbu ilaik, sama ujian yang kedua. Yang pertama tadi ujian dihilangkan apa yang dibenci, yang kedua diberikan apa yang harta yang paling ia sukai. Qala al-baqar, aku mau lembu katanya. Fa utiya baqaran hamilan, maka diberikan, dikurniakan Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang kedua daripada Bani Israil ini lembu yang hamil, yang betian. Wa qala barakallahu fiha, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada ani, yakni di dalamnya, yakni kepada lembu tadi itu. Fa'ata al-a'ma, didatangi malaikat ini orang yang ketiga yang akan diuji, yaitu orang yang buta. Faqala ayyu syai'in habu ilaik, apakah perkara yang paling kau sukai sekali? Qala an yaruddallaha ilayya basari wa ubsirun nas, aku mau Allah Subhanahu wa taala kembalikan penglihatanku sehingga aku dapat melihat manusia ramai. Kemudian diusapnya orang tersebut, faraddallahu ilaihi basarahu, kemudian Allah Subhanahu wa taala kurniakan ke dia balik akan penglihatannya. Qala fa ayyul mari ahabbu ilaik, apa harta yang paling kau sukai? Sama soalannya, ujian sama kan? Qala al-ghanam, aku mau kambing. Jadi yang pertama minta unta, yang kedua minta lembu, yang ketiga minta kambing. Fa u'tiya syatan walidan, maka diberikanlah oleh malaikat tadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala kambing yang beranak. Fa antaja hadani wa wallada hadha, fa kana li hadha wadin min al-ibl wa li hadha wadin min al-baqar wa li hadha wadin min al-ghanam. Maka orang yang pertama, orang yang kedua, orang yang ketiga, unta, lembu dan kambing tadi dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala beranak pinak, membiak sehingga memenuhi lembah. Jadi penuh lembah ini dengan unta. Yang kedua, lembah ini dipenuhi dengan lembu-lembu. Yang ketiga, penuh lembah itu dengan kambing-kambing dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tadi berhenti sini sejenak. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ceritanya ada lagi, belum habis lagi. Jadi bahagian pertama ni ada pengajaran yang tadi kan ambil dulu. Yang pertama sekali para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ini dimulakan dengan menyebut ada 3 orang Bani Israel yang diberikan yang pertama penyakit kulit, buta dan juga buta. Dan kita ini ketahui secara generalnya perkara ini perkara yang susah untuk dilalui oleh orang-orang ketiga-tiganya. Namun Allah menyebutkan Allah akan menguji bisnya. Tetapi kita ini mendengarkan hadis tadi bahawa ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah merupakan ujian yang merupakan kesenangan bagi ketiga-tiganya. Ujian yang pertama dihilangkan apapun yang menyusahkan, yang menyakiti akan bizdia ni. Dan yang kedua diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kurniaan harta yang melimpah. Diberikan daripada seekong menjadi suatu lembah yang dipenuhi dengan apa yang mereka usahakan. Jadi ini yang kita ni kan ambil pengajaran dulu, yaitu bila Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ni akan sesuatu, nikmat pada pandangan tadi kan ataupun sesuatu yang menyusahkan tadi, dua-duanya itu merupakan sama ujian. Naik pangkat ujian juga. Tetapi jarang kita ni mendengar, ustaz doakan saya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa ujian Allah pada bis kita ni tuan?
Saya diberikan pangkat, gaji saya semakin besar ya Ustaz, ya Allah. Jarang tadi dengar tu kan. Saya menang Ustaz, ya Allah, ujian Allah SWT. Menang apa bis kita? 200.000 aspirasi. Ujian juga betul. Dan itu demi Allah, berdasarkan dengan hadis ini, itu benar-benar ujian. Jarang orang menganggapnya sebagai suatu ujian. Alhamdulillah, nikmat, syukur. Jom tadi berdoa syukur. Berdoa yakni sujud syukur, itu cantik. Tetapi kita ini jangan lupa, ianya merupakan suatu ujian daripada Allah SWT. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa lanabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Setiap yang bernyawa pasti mereka akan merasakan kematian. Dan benar-benar kami akan menguji kamu. Dengan apa? Bisyarri wal khairi fitnah. Dengan adanya kesusahan dan juga kebaikan, al-khair, fitnah. Fitnah maknanya ujian. Dua-duanya, syar, khair, fitnah dua-duanya. Wa ilaina turja'un, dan kamu akan kembali juga kepada kami. Kehidupan ada penghujungnya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sebelum kematian, Allah jadikan daripada lahir sampai kematian itu adanya perjalanan hidup yang naik dan turun. Roda yang berputar-putar, sekajap tani senang, senyum, ketawa, gembira. Terkadang ketani berada di bawah, menangis, marung, berduka cita. Dan kedua-duanya itu adalah merupakan ujian Allah Subhanahu wa taala belaka. Jangan tani lupa. Berapa ramai orang yang diuji dengan penyakit, maka ia banyak berzikir. Di hospital, terlantar di katil, sebelum itu ia menunggu apapun rawatan-rawatan yang akan dilalui, maka disebabkan degupan jantungnya yang semakin gelisah. Okey ke indah okey, okey ke indah okey, nanti di dalam rawatan yang ia akan lalui akan semakin membaikkah ataupun macam mana sebaliknya. Maka dengan itu tawakalnya kepada Allah semakin menghebat, dan zikirnya, istighfarnya, salawatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak putus. Tetapi bila seseorang itu diberikan kesembuhan, keafiatan, ramai yang terlupa. Dan ini bukan kata-kata saya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sendiri dalam Al-Quran. Berapa ramai yang mereka diuji dengan kesusahan, yang makin dekat pada Allah. Da'ana, mereka berdoa kepada kami, mereka meminta. Di lautan yang bergelombang, kemudian terhampar mereka dengan kapal bis dia tu. Mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dulunya mereka kufur, mereka jauh daripada Allah. Masa tu paling dekat bis dia minta pada Allah, benar-benar bis dia minta. Sebab tidak ada kan tempat meminta lagi. Tetapi bila mana Allah SWT selamatkan mereka ke darat, maka mereka lupa, seperti seolah-olahnya Allah SWT, seolah-olah mereka tidak pernah kena uji dulu. Seolah-olah bis dia ini tidak pernah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat itulah Firaun terkena penyakit ini. Ia tidak pernah berasin, tidak pernah batuk, tidak pernah sakit. Sehingga ia semakin jauh, semakin jauh. Ia merasa nikmat saja, senang. Dan dengan kesenangan itu ia semakin sombong. Sehingga ia menyebutkan, ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan kamu yang paling tinggi. Dengannya Allah Subhanahu wa taala menjadikan kesenangan itu menjadi ujian baginya, semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama sekali. Yang kedua, para jemaah yang dirahmati Allah, adalah bila mana seseorang itu apa yang dibuat malaikat tadi, Allah kurniakan ia akan sesuatu harta. Kemudian orang lain yang melihat harta tersebut, apa doanya harusnya kepada orang yang menerima sesuatu nikmat ini ataupun rezeki daripada Allah? Doakan keberkahan. Dapat kereta baru, wih, Masya Allah, tahniah Tuhan, kereta bis kita baru. Jangan berhenti sana, doakan, barakallahu fiik, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada bis kita dan juga harta bis kita. Orang pindah rumah baru, alhamdulillah, tahniah, lurus, okey, tidak ada masalah. Tapi jangan lupa doakan keberkahan bagi akan ke dia. Ia dapat naik pangkat tadi,
Alhamdulillah tahniah habis kita naik pangkat. Semoga Allah SWT memberikan keberkahan di dalamnya. Berkah ni penting para jemaah. Berkah ni penting. Orang yang sembuh daripada penyakitnya, doakan keberkahan. Kerana apa adanya keberkahan ni? Berkah ni Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan kebaikan-kebaikan. Makna barakah itu itulah kebaikan-kebaikan yang tidak putus-putusnya. Itu yang kita dipintakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hanya kita disebutkan dan rasa takjub dengan apa yang dimiliki oleh seseorang itu, takut-takut terkena penyakit ain. Penyakit ain. Sebab penyakit ain ini yang nampak. Saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kalau seseorang kamu melihat akan sesuatu yang dimiliki oleh orang kawan kamu, saudara kamu, jangan lupa doakan keberkahan. Paling kurangnya barakallahu fik, Allah yubarik fik, masya-Allah tabarakallah. Ni adalah lisan orang-orang yang mengingati Allah, mengembalikan nikmat itu balik pada Allah Subhanahu Wa Taala, ia akan mengelak daripada penyakit ain. Adapun orang yang menerima nikmat, orang yang menerima nikmat, apa yang dibacanya? Ia dapat kereta baru, kan ditahan-tahan orang menyebut tahniah saja, indah juga dapat. Maka baginya perlindungan itu adalah yang disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Al-Azkar An-Nawawi. Bagi keluarga ataupun harta kita ni ataupun pada diri kita ni, jangan lupa baca Masya Allah la quwwata illa billah. Ini perlindungan bagi kita ni daripada penyakit ain ataupun apapun yang boleh membinasakan. Maka barakallahu laka fiha. Doakan sedemikian. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah. Lanjutan daripada hadis ini ceritanya panjang. Jadi kalau saya ceritakan juga nanti terputus ceritanya. Maka insya-Allah mudah-mudahan Allah SWT memberikan tani kurniaan rezeki dapat bertemu di dalam kesempatan akan datang. Tani sambung lagi hadis ini. Tapi jangan juga kita ni lupa kita ni masih berada dalam bulan Rajab, bulan haram, yang di mana para ulama menyebutkan antaranya Abdullah bin Abbas dalam tafsir surah At-Taubah ayat 36 yang menyebutkan bahawa bulan haram ini pahalanya berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Dosa-dosa orang yang membuat dosa di dalam bulan haram ini pun berbeza juga. Yakni kalau kita ni melakukan sesuatu amal salih dalam bulan-bulan haram, termasuk bulan yang kita ni berada dalamnya saat ini bulan Rajab, maka Allah lipat gandakan ia. Bonus. Jangan nunggu bulan Ramadan saja. Ni Rajab ni bulan spesial ni. Dan barang siapa yang melakukan dosa-dosa, maka dosanya itu pun juga dilipat gandakan oleh Allah SWT. Maka berhati-hati kita ni dan ambillah kesempatan kita ni berada dalam bulan Rajab, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan tadi pada bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Mohon maaf jika adanya terlebih atau kekurangan di dalam penyampaian saya. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi